بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ТӀаккха вай дӀайоьдуш 31-гӀа дарс ю, тафсир БагӀави. Вай севцнера 155-чу аятта. نعم. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: цара хьоьга йоьхуш йолу и билгалонаш юй, и билгалонаш ахьа царна, хӀоцунах ахьа царна ша мел йолу ахьа билгало царна хьаеачий, ما تبعوا قبلتك, хьан къиблатана тӀаьхьабезар бацара хьуна уьш. Ахьа царна шадерг билгал дичи, цара мел доьхург, цара хьайга хьан мел гайта бохуш дерг ахьа дӀагайтичи, уьш хӀетте а тӀаьхьабезар бацара хьан къиблатана. وما أنت بتابع قبلتهم, я хьо церан къиблатана тӀаьхьавоьрзур вац хьуна. وما بعضهم بتابع قبلة بعض, вовшех шайн къиблаташна тӀаьхьабезар бац уьш. Нагахь санна хьо церан дегӀан лаамашна тӀаьхьавазахь, хьуна, тӀаккха, من بعد ما جاءك من العلم, хьуна Ӏилма деанчул тӀаьхьа, ай, тӀаккха нийса дерг, хьакъ дерг хьоьга деанчул тӀаьхьа, нагахь санна хьо царна тӀаьхьавазахь, إنك إذا لمن الظالمين, тӀаккха хьо зуламхойшах хир ву хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Имамул БагӀавис боху, رحمه الله: قوله تعالى: ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب, يعني اليهود والنصارى, кхузахь буьйцуш берш жуьгтий, насараш бу, قالوا: ائتنا بآية على ما تقول. Цара аьллачу хенахь Делан Элчанга, عليه الصلاة والسلام, ахь дуьйцуш долчунна тхуна билгало хьаяхьа тхуна, далил, аят Дала гайтахьа тхуна цунна бохуш цара. فقال الله تعالى: ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية معجزة. Муъжизат бу аьлла маьӀна даьккхина кхузахь. بكل آية бохуш дерг аят, билгало боху, иза муъжизат маьӀнангахь ду. ТӀаккха Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, царна даӀват дечу хенахь, цара шайна, хӀоцунах ахь дуьйцуш долчунна шайна далилаш даладе я билгалонаш ялае боху, иза муъжизат гайта боху хилла церан. Ахь и гайтинехь цаьрга, ахь и муъжизаташ гайтинехь цаьрга, ما تبعوا قبلتك, يعني الكعبة, КаӀбан тӀаьхьа тӀебоьрзур бацара хьуна уьш. وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ТӀаккха, я хьо церан йолуш йолу, цуьнга къиблате воьрзур вац хьо, я уьш вовшах шайн къиблаташка вовшах тӀебоьрзур бац уьш. ХӀунда аьлча, لأن اليهود تستقبل بيت المقدس وهو المغرب. ТӀаккха жуьгтий Байтул-Макъдисе боьрзуш бара, иза магӀриб ю иза. МагӀриб, тӀаккха хӀоцунах малх, магӀриб муха хуьлу иза? Малх балале хуьлу иза. МагӀриб, малх бузе. Малх бузе. والنصارى تستقبل المشرق, амма насараша уьш машрикъ агӀор чу боьрзуш бара. Малх балале агӀор чу боьрзуш бара уьш. وقبلة المسلمين الكعبة, бусалбанийн къибла иза КаӀба ю. أخبرنا أبو عثمان سعيد بن إسماعيل الضبي، أخبرنا أبو محمد عبد الجبار بن محمد الجراحي، أخبرنا أبو العباس محمد بن أحمد المحبوبي، أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي، أخبرنا الحسن بن بكر المروزي، أخبرنا معل بن منصور، أخبرنا عبد الله بن جعفر المخزومي، عن عثمان الأخنسي، عن سعيد المقبري، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: القبلة ما بين المشرق والمغرب. Машрикъ. Малх балале, малх хьалаболуш йолу меттиг ю. Ал-магъриб, малх чубуьсуш йолу меттиг ю. Восток, запад. Восток, малх хьалабалале, наам. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къибла ма байнал машрикъи. Малх балале, вал магъриби, иштта малх бузале, оцу юккъахь ерг ю иза аьлла. Хьовсий вай. ТӀаккха. Малх бузе ю. Запад. Ал-магъриб малх бузе ю. Ал-машрикъ тӀаккха малх бала, то есть машрикъехь малх хьалаболу, магърибехь малх чубузу. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ал-къиблату ма байнал машрикъи вал магъриб». Къибла, иза малх хьалаболуш йолу меттигна, малх балалена, иштта малх бузалена юккъахь йолуш йолу меттиг ю иза аьлла. وأراد به في حق أهل المشرق. وأراد به في حق أهل المشرق وأراد بالمشرق. نعم. Кхузахь وأراد به, кхунах и къиблат юй, иза оцу юккъахь ю алар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза оцу машрикъ агӀорахь болуш болу нах, малх балалехь болуш болу нах буй, церан хьокъехь аьлла ду иза аьлла. ХӀинца царна иза оцу магърибана, машрикъана юккъахь йолуш йолу меттига иза ю, церан хьокъехь ду иза аьлла боху кхузахь. وأراد بالمشرق, тӀаккха кхузахь машрикъ юьйцучу хенахь, مشرق الشتاء. Ӏан тӀехь йолуш йолу юй, Ӏан тӀехь йолуш йолу مشرق الشتاء ю иза, في أقصر يوم في السنة. Шарахь уггара доца долуш долу денахь. Ӏан тӀехь вайна ма хаьара, денош дацло, оцу Ӏан тӀехь долуш долу деношах уггар доца де дуй, оцу денахьа лаьрра йолу машрикъ ю кхузахь лууш ерг. والمغرب، وبالمغرب, амма магъриб юьйцучу хенахь, оцу хьадисангахь йолу, иза مغرب الصيف في أطول يوم من السنة. ТӀаккха бӀаьстан хуьлуш йолу магъриб, бӀаьстанна уггар деха де долчу хенахь харжа а хаьржина, цу хенахь йолуш йолу магъриб ю боху цо кхузахь юьйцуш ерг. فمن جعل مغرب الصيف في هذا الوقت على يمينه ومشرق الشتاء على يساره كان وجهه إلى القبلة. ТӀаккха, масалан, бӀаьстанна и уггар деха де долчу хенахь, нагахь санна цо оцу хенахь, и уггар деха де долчу хенахь, и машрикъ, ла. فمن جعل مغرب الصيف, наам, бӀаьстана и магъриб юй, малх бузе. БӀаьстан цо иза шена аьтту агӀор юьту цо иза, и магъриб. ТӀаккха иза къибле вирзина хир ву иза боху. Иштта Ӏан тӀехь нагахь санна уггар доца де долчу хенахь, Ӏан тӀехь иза малх балалехьа вирзина хилархьама, цо и шена и машрикъ шена аьрру агӀо юьтуш, нагахь санна и дӀаверзахь, тӀаккха цунна иза къибле вирзина хир ву иза боху цо. ولئن اتبعت أهواءهم مرادهم, нагахь санна хьо царна церан лаамашна тӀаьхьавазахь аьлла. Меттахь مرادهم запятой хӀотто мегар ду. Цул тӀаьхьа الخطاب مع النبي صلى الله عليه وسلم, хӀара къамел Аллах Ӏазза ва Джалла деш ду, иза Делан элчане ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. والمراد به الأمة, делахь а цигахь лууш берш хӀокху умматера ша мел болу бусалба нах бу. من بعد ما جاءك من العلم، من الحق في القبلة, оцу къиблат хьокъехь хьуна бакъдерг деанчул тӀаьхьа, хьо нагахь санна церан лаамна тӀаьхьавазахь, إنك إذا لمن الظالمين, баккъалла хьо тӀаккха зуламхойшах хир ву хьуна. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون». «الذين آتيناهم الكتاب», АллахӀа шен китаб доссийначарна, «يعرفونه», царна и вовзар, «كما يعرفون أبناءهم», царна шайн бераш ма довзар. Тафсир дӀадоьшу вай. «قوله تعالى», АллахӀан дош, «الذين آتيناهم الكتاب», يعني مؤمني أهل الكتاب, тӀаккха عبد الله بن سلام وأصحابه. مؤمني, хӀокхахь лууш берш, مؤمني أهل الكتاب, عبد الله, эр ду хӀокхахь, عبد الله بن سلام وأصحابه. يعني тӀера. ТӀаккха шен китаб доссийнарш кхузахь лууш болу, оцу ахьлу китабах ийман диллина берш бу уьш, Ӏабдуллах ибн Салам вара, иштта цунна хилла болу, цунна накъостий ийман диллина хилла болу. «يعرفونه» аьлча, يعني يعرفون محمدا صلى الله عليه وسلم كما يعرفون أبناءهم من بين الصبيان. Царна и шайн бераш дуй, шайн бераш юкъахь уьш бовш, цара шайна уьш бовза ма бовзара. ХӀоран, масалан, цунна доьзалахьа, масех доьзалхо валахь, и хӀора а вевза-кх дена, нанна шайн доьзалхо. ТӀаккха царна и шайн бераш ма бовзара, иштта Делан элча вовзара царна боху, عليه الصلاة والسلام. قال عمر بن الخطاب لعبد الله بن سلام: إن الله قد أنزل على نبيه صلى الله عليه وسلم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас Ӏабдуллах ибн Саламига аьлла хилла-кх цо: АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийна, шайна китаб доссийна болчарна, царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзаш ву иза, вовзар царна, шайн доьзал ма бовзар царна. كيف هذه المعرفة؟ كيف هذه المعرفة аьлла. Муха дара и шуна, и вовзар, муха ду иза аьлла. قال عبد الله: يا عمر، لقد عرفته حين رأيته كما عرفت ابني، ومعرفتي بمحمد صلى الله عليه وسلم أشد من معرفتي بابني. ХӀай Ӏумар, аьлла-кх Ӏабдуллах ибн Саламас, суна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ган ма гиннехь и вевзара хьуна, сайн доьзалхо суна ма вовзар. Суна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовзара тӀех чӀогӀах ма ду суна сайн доьзалхо вевзачул а. Шайн доьзалхочул а чӀогӀах вевза шайна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цо. فقال عمر: كيف ذلك؟ Ӏумарс тӀе муха ду и, муха хуьлу иштта и тайпа аьлла. فقال: أشهد أنه رسول الله حق من الله تعالى. Ас тоьшалла ма до баккъалла иза АллахӀан элча, бакъволу элча хиларца АллахӀигара, лекха сийлахь волчу АллахӀигара. وقد نعته الله في كتابنا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза тхан китаб чохь тхуна цуьнан сифат дийцина тхуна, цуьнан куц хӀоттийна тхуна. ولا أدري ما تصنع النساء. Суна, амма тхан зударша лелош дерг суна хаа ма ца хаьа, аьлла-кх цо. Яъни шен зудчо шен доьзалхо вина, шен зудчо, масалан, шена а ца хууш цо цхьа хьарам чӀагӀо иза вина хила мега, шена иза шена хаа ца хаьа. ХӀетте а, делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла тхан китаб чохь тхуна билгал вина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул чӀогӀа шена хууш дара иза боху цо. فقال عمر, бо, Ӏумарс аьлла тӀаккха: وفقك الله يا ابن سلام، فقد صدقت. АллахӀ Дала тавфикъ лойла хьуна, хӀай Ибну Салам, баккъалла хьо бакълуьйш ву-кх хьо аьлла. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق، يعني صفة محمد صلى الله عليه وسلم وأمر الكعبة، وهم يعلمون. ثم قال, цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: الحق من ربك، أي هذا الحق، هذا الحق аьлла. الحق من ربك аьлча, هذا الحق من ربك аьлла маьӀна ду боху цунна имам аль-БагӀавис. Иза خبر مبتدأ مضمر. Хабар хир ду боху цо хӀара кхузахь. الحق бохуш долу дош дуй, ша идмар йина йолу, къеладаьхьа долу мубтада и. وقيل, يعني هذا الحق аьлла кху. Цуьнан маьӀна ма дара. وقيل, цхьаболчара аьлла: رفع بإضمار فعل. ТӀаккха цунна и рафӀ дара, الحق аьлла дуй цунна, и рафӀ дара, фиъланна, фиъл къелаьрца ду иза бах цо, بإخفاء فعل. أي جاءك الحق من ربك аьлла маьӀнангахь. جاء бохуш йолу фиъл юй, иза цунна идмар йина санна, جاءك الحق من ربك аьлла, иштта маьӀнангахь ду аьлла цхьаболчара. فلا تكونن من الممترين الشاكين, хьо ма хилалахь шеконехь болчарах. قوله تعالى, АллахӀан дош, ولكل وجهة, ولكل وجهة аьлча, أي لأهل كل ملة قبلة. ХӀора, тӀаккха хӀора дин долуш болчу нахана царна къиблат ю. والوجهة اسم للمتوجه إليه. ТӀаккха الوجهة бохуш долу дош иза исм ю иза, للمتوجه إليه. Шега дӀавоьрзуш волчун, шега дӀавоьрзуш волу меттиг юй цунна. هو موليها аьлча, أي مستقبلها. ولكل وجهة هو موليها. ХӀорана шен дӀаверза къиблат ю. هو موليها, и цунга тӀевоьрзуш. أي مستقبلها, иза цунга тӀевоьрзуш. ومقبل إليها, иштта цунга дӀавоьрзуш. يقال وليته ووليت إليه олуш ду бах, إذا أقبلت إليه, хьо цхьаьнга тӀевирзича. ووليت عنه إذا أدبرت عنه. ووليت عنه олуш ду, хьо нагахь санна цунах юхавирзича, إذا أدبرت عنه, ахь цунна букъ тоьхча. قال مجاهد боху: هو موليها وجهه. هو موليها وجهه. И ву шен юьхь цунга тӀеерзош. وقال الأخفش аьлла: هو كناية عن الله عز وجل. ТӀаккха ал-Ахфаш цо боху, и هو аьлла дош дуй цигахь, هو موليها бохуш дерг. Иза АллахӀах, тӀаккха кхузахь лууш верг АллахӀ ву боху, كناية عن الله عز وجل. Иза АллахӀах дерг ду иза, يعني الله مولي الأمم إلى قبلتهم. АллахӀу Ӏазза ва Джалла умматаш дӀадерзош إلى قبلتهم, церан къиблате. وقرأ ابن عامر مولاها аьлла деш Ибн Ӏамирс, أي المستقبل مصروف إليها. المستقبل, тӀевирзина волуш, مصروف إليها, مصروف боху иза маьӀна ду-кх цунна, استقبل боху ду, тӀеверзар ду-кх иза. فاستبقوا الخيرات. فاستبقوا الخيرات аьлча, яъни, диканаш даре сихалолаш. فاستبقوا боху, яъни اسرعوا أو سارعوا. ТӀаккха, أي إلى الخيرات, дика долуш долу хӀуманашкана шу сихо елаш аша аьлла. يريد, цунах лууш дерг хӀун ду? بادروا بالطاعات, АллахӀан муьтӀахь хиларгахь сихо елаш. والمراد المبادرة إلى القبول, кхунах лууш дерг хӀун ду? Сихо яра إلى القبول, тӀаккха والمراد المبادرة إلى القبول. أينما تكونوا فاستبقوا الخيرات. إلى القبول аьлча хӀокхахь. نعم, къобал. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шун Ӏамалш къобал яре сихалолаш аьлла маьӀна хир ду-кх цигахь. Цул тӀаьхьа: أينما تكونوا أنتم وأهل الكتاب, шу миччахь хилахь шу, ай ахӀлул китаб, шу миччахь далахь а, يأت بكم الله جميعا يوم القيامة فيجزيكم بأعمالكم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь вогӀур ву, Цо шуна аша йина йолу Ӏамалшах а бекхам бийр бу. إن الله على كل شيء قدير. قوله تعالى: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Хьо муьлххачу агӀор, хьо маца араваьлча, хьо миччахьа араваьлча, ахь хьайн юьхь хӀоцунах, оцу Масджидул Хьарам агӀор дӀаерзаелахьани, وإنه للحق من ربك, баккъала хьан Делигара хьакъ дерг ду хьуна иза, وما الله بغافل عما تعملون. АллахӀ гӀопале ма вац аша лелош долчунах. قرأ أبو عمرو بالياء والباقون بالتاء. Абу Ӏамрса яа царна дешна иза. وما الله بغافل عما يعملون аьлла. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Имам БагӀавис хьадалош ду хӀара юха. وإنما كرر لتأكيد النسخ. ТӀаккха хӀокхахь хӀара юха хьахийна хьуна боху цо, тикрар йина хьуна хӀара аят хьахдарца, لتأكيد النسخ, и насх дара, то есть Байтул-Макъдисера, КаӀбата, Байтул-Макъдисера ал-къибла КаӀбе ерзаярна, и дӀаерзаярна, цунна тӀаккха таъкидан. Таъкидан хьадалийна ду хьуна иза боху. То есть насх ма юй цигахь йинарг. لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا. ТӀаккха кхузахь, لئلا يكون للناس, нахана ца хилийтархьама шуна дуьхьал хьуджата, إلا الذين ظلموا, тӀаккха зуламхой боцчарна аьлла. Кхузахь цунна тафсир дӀадоьшу вай. اختلفوا في تأويل هذه الآية ووجهه، نعم. ХӀокху аятангахь Ӏеламчунеха хилпало хилла, разногласие хилла церан. ТӀаккха فقال بعضهم: اختلفوا في تأويل هذه الآية ووجهه. Дуй иза, وجهه ду те? ووجه قوله. لا. ووجه ду хӀокхахь. اختلفوا في تأويل هذه الآية ووجه قوله إلا. Ша оцу аятангахь ихтилаф хилла, тӀаккха кхо меттахь долуш долу إلا дуй, ووجه قوله إلا, юха إلا бохуш долу дош, цунна хӀун агӀо ю, хӀун агӀо лаьцна цо. Оцунгахь ихтилаф хилла. فقال بعضهم, церах цхьаболчара аьлла, معناه, тӀаккха حولت القبلة إلى الكعبة. КаӀбата, тӀаккха къибла КаӀбанга ерзийна аьлла. نعم, КаӀбанга ерзийна аьлла цара. ТӀаккха хӀунда аьлла цо? КаӀбанга, къибла КаӀбанга ерзийна, لئلا يكون للناس عليكم حجة аьлла. إلا، نعم, хӀун меттахь хьажал. اختلفوا في تأويل هذه الآية ووجه قوله إلا. ХӀун меттахь запятой хӀотто мегар ду. فقال بعضهم, церах хӀинца хӀун меттахь إلا цо тафсир деш санна хеталора. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо, فقال بعضهم, хӀинца оцу аятан дуьххьара дуьйна тафсир деш ву хӀара. فقال بعضهم, церах цхьаболчара боху, معناه حولت القبلة إلى الكعبة. Къибла дӀаерзийна КаӀбатанга. لئلا يكون, хӀунда ерзийна? لئلا يكون للناس عليكم حجة إذا توجهتم إلى غيرها فيقولون ليست لكم قبلة. ТӀаккха нагахь санна шу, إذا توجهتم إلى غيرها, оцу КаӀбанна а доцуча, шу кхечу къибле дирзича, فيقولون, цара олар, ليست لكم قبلة, шуна къиблат яц аьлла. Цаьрга и ца алийтархьама, шуна къиблат яц алар. ХӀун меттахь бусулба наха, церан боьрза меттиг хӀинца КаӀба ю, хӀара Байтул-Макъдис, масалан, жуьгтийн къиблат хилла, ТӀаккха бусулба нах дуьххьара дуьйна оцу Байтул-Макъдисе боьрзуш хиллехьара иштта, оцу керстанаха ала магара цаьрга, шу шайн къиблат я яц тӀаккха аьлла. И цаьрга ца алийтархьама аьлла. إلا الذين ظلموا аьлча, وهم قريش واليهود، فأما قريش فتقول, тӀаккха и зуламхой боцурш аьлла. Кхунах лууш берш Къурайш жуьгтий бу. ТӀаккха Къурайш буй, цара олар бах, نعم، وهم قريش واليهود، وأما قريش فتقول، Къурайш эр дара: رجع محمد إلى الكعبة، Мухьаммад КаӀбате вирзина, لأنه علم أنها الحق وأنها قبلة آبائه. Мухьаммад КаӀбате вирзина, хӀунда аьлча цунна хиира иза бакъ йолуш йолу, тӀаккха бакъ йолуш йолу къибла юй. وأنها قبلة آبائه. Иштта цуьнан дайшин къибла иза хилий. فكذلك يرجع إلى ديننا. Иштта иза тхан дине воьрзур ву иза аьлла. То есть оцу мушрик нехан, цара хӀара къамел дар царна, цаьргара хьадолуш долу зулам, хӀокху агӀора и зулам ду иза. وأما اليهود فتقول، амма жуьгташа олу, цара эр долуша: لم ينصرف عن بيت المقدس مع علمه بأنه حق إلا أنه يعمل برأيه. ТӀаккха жуьгташа муха эр дара? Иза لم ينصرف عن بيت المقدس, оцу Байтул-Макъдисаха, то есть цара олуш долу, олуш хила долу хӀума ду ала мегар ду-кх иза. Иза оцу Байтул-Макъдисах дӀавирзина ма вац, шегара Ӏилманца, بأنه حق, иза бакъ йолуш йолу къиблат юй, إلا أنه يعمل برأيه, шена хетарг иза деш хилар бахьана долуш бен аьлла. Жуьгташа аьлларг хӀун ду, цунна хаьаш ду и Байтул-Макъдиса бакъ йолуш йолу къиблат юй. Амма шена и бакъдерг дуй хуушехьа, шена хетарг деш волу дера, цундела КаӀбанга вирзина иза аьлла. فقال قوم, иштта тӀаккха, فقال قوم, тӀаккха цхьаболчара элира, فقال قوم, наха элира: لئلا يكون للناس عليكم حجة, яъни кхузахь лууш берш اليهود, жуьгтий бу, وكانت حجتهم على طريق المخاصمة على المؤمنين في صلاتهم إلى بيت المقدس أنهم كانوا يقولون: ما درى محمد صلى الله عليه وسلم، ما درى محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أين قبلتهم حتى هديناهم نحن. ТӀаккха уьш жуьгтий бара, церан хьуджат хӀун дара? وكانت حجتهم, церан хьуджат дара على طريق المخاصمة على المؤمنين. Бусулба нахаца къийсабаларгахьа, ийман диллина болу нахаца къийсабалар некъ хьалаьцна цара. في صلاتهم, цара деш хила долу ламазангахьа, إلى بيت المقدس, Байтул-Макъдисе бирзина, бусулба нах Байтул-Макъдисе бирзина ламаз деш хилла-кх уьш дуьххьара. أنهم كانوا يقولون, цара олара, жуьгташа, бусулба нахаца къийсалучун хӀун дара цара цаьрга олуш дерг: ما درى محمد وأصحابه, тӀаккха Мухьаммадан, صلى الله عليه وسلم, хаа ма ца хаьа, иштта цуьнан сахьабашна ца хаьа. Ца хаьара царна. أين قبلتهم, церан къиблат мичахь ю, حتى هديناهم نحن, оха уьш оцунна тӀе нисбаллалц аьлла. وقوله, иштта АллахӀан дош, إلا الذين ظلموا бохуш дерг, وهم مشركو مكة. Маккара мушрик нах бара уьш. مشركون аьлла хила дийш дара, кху идафат яр бахьана долуш нун дӀадаьккхина. وحجتهم, тӀаккха церан хьуджат хӀун дара? أنهم قالوا, цара элира, لما صرفت قبلتهم إلى الكعبة. نعم. Цара элира, وهم مشركو مكة، وحجتهم، نعم، церан хьуджат хӀун дара, أنهم قالوا لما صرفت قبلتهم إلى الكعبة إن محمدا قد تحير في دينه وسيعود إلى ملتنا كما عاد إلى قبلتنا. ТӀаккха и церан и къиблата хийцинчу хенахь, то есть оцу Байтул-Макъдисе йолуш йолу къиблат КаӀбанга ерзинчу хенахь, хӀун аьлла цара, мушрик нах? إن محمدا قد تحير في دينه. Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, шен динехь Хьере хилла иза аьлла. وسيعود إلى ملتنا, иштта тхан дине юхаверзар ву иза, كما عاد إلى قبلتنا, тхан къиблате иза юха ма-верзара. وهذا معنى قول مجاهد وعطاء وقتادة. ТӀаккха хӀокхара аьлла долчунна маьӀнагахь ду хӀара бах цо. Муджахид, ӀатӀаъс, Къатадас, церан тафсирангахь. وعلى هذين. ТӀаккха мичахь суьйцур вай? إلا الذين ظلموا، يعني لا حجة، لا. سبحان الله. وهذا معنى قول مجاهد وعطاء وقتادة элира вай, نعم، وعلى هذين التأويلين يكون الاستثناء صحيحا. ТӀаккха хӀокху шина къовланцани, хӀокху шина къовланцани, хӀокху шина таъвилцани, яъни шиъ тафсир дуй вай дина хилла долу. يكون الاستثناء صحيحا. Цунна хӀара истисна юй, исключение. إلا الذين ظلموا алар. И догахьа жуьгтиш, масалана, аьлла хилла дерг, хӀоцунах Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан асхьабашна, царна къиблат евзаш яцар, оха уьш оцунна тӀе нисбаллалц, о нийсонна тӀе нисбаллалц уьш алара, тӀаккха мушрик наха аьлла долу дош а, мушрик наха аьлларг, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, тхан дине юхавогӀур волуш ву иза, иза юха тхан къиблате ма варра алар. Оцу шиъ таъвилан, яъни оцу шина тафсиран тӀедоьгӀча, хӀокхахь йина йолу ал-истисна юй, и исключение юй, إلا الذين аьлла, за исключением аьлча муха хир дара, и зуламхой хилла боцарш алар. Иштта и истисна йича иза нийса хир ду бах цо. قوله, Аллахьи дош, إلا الذين ظلموا، يعني لا حجة لأحد عليكم إلا لمشركي قريش، فإنهم يحجونكم فيجادلونكم ويخاصمونكم بالباطل. ТӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь боху, яъни, لا حجة لأحد عليكم, шун дуьхьал тоха хьуджат дац шун цхьанний, إلا مشركي قريش, Къурайшах болуш болу и мушрик нах боцчарна, цара хьуджат дуьхьал тухуш хьуджат ма дуй иза далахь, иза батӀил далахь, и цу меттехь цо билгал доккхур ду иза. فإنهم يحجونكم, цара шун дуьхьал хьуджат даладо, فيجادلونكم, уьш тӀаккха шуьцани къийсалуш бу уьш, ويخاصمونكم, яъни иштта шуьца къийсалуш бу уьш, بالباطل والظلم, харцонцани, зуламанцани. Хьажалахь хӀокху меттехь, والاحتجاج بالباطل يسمى حجة бах цо. Харц дерг дуй, цунцани ихтиджаж яр, со хьуна далил далош ву-кх бан алар, далил даладара харцонцани, يسمى حجة, цунах хьуджат аьлла цӀе ма туьллий бах, иза харц далахьа, хьуджат эр ду цунах бах цо. كما قال تعالى, лекха сийлахь волчу Аллах Дала кхечу аятнагахь ма-аллара, حجتهم داحضة عند ربهم алар цара. حجتهم داحضة عند ربهم. ТӀаккха церан хьуджата داحضة, иза باطلة ду, иза харц ду бах Аллах Ӏазза ва Джалла, عند ربهم, церан Далла гергахь. ТӀаккха кху меттахьа и харц долуша Аллах Ӏазза ва Джалла цара дуьхьал далош долу къамелах хьуджат аьлла цӀе яьккхина цунах. Цундела бах цо, оцу мушрик наха аьлла хилларг, я оцу жуьгташа аьлла хилларг, и цара дуьйцуш дерг харц хиллехьа, иза хьуджат аьлла цӀе ма яри цунна боху цо. ТӀаккха кху меттахь и истисна юй, Аллах Ӏазза ва Джалла оцу аятангахь дуьххьара муха элира: «لئلا يكون للناس عليكم حجة», аьлча, нахана шун дуьхьал тоха хьуджат ца хилийта, «إلا الذين ظلموا», зулам дина хилла боцарш, зуламхойша далош долу хьуджат доцург алар царна. ТӀаккха вайна ма хаъара, хӀинца хӀокху меттахь дерг хӀун ду? Оцу зуламхойша хьуджат далийна-кх, шен цӀе ю-кх оцу хьуджате, амма нийса хьуджат дац иза. Ӏала кулли хьал, нагахь санна иштта оцу маьӀнангахь далийча иза, тӀаккха иза хӀокху меттахь и истисна яр нийса хир ду бах имам БагӀавис, рахьимахуллахӀ. «وموضع الذين» бохуш долу меттиг ю иза. خفض, цигахь хафд йина, хафд хьолехь ду иза боху, джарр хьолехь ду иза. «كأنه قال», иштта Аллах Ӏазза ва Джалла аьлла санна, «سوى الذين ظلموا» алар санна. «سوى الذين ظلموا», и зулам дина хилларш боцарш. «قاله الكسائي», иштта цигахьа оцу маьӀнангахь даьккхина иза. «وقال الفراء», ас боху, насб ду иза аьлла цо, بالاستثناء, истиснаъ ярцани, илла шен ма-дарра маьӀанцани. قوله تعالى, АллахӀан дош, منهم аьлча, يعني من الناس, оцу нахах. وقيل هذا استثناء منقطع عن الكلام الأول. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, хӀара истиснаъ ю хьуна дӀахаьддан йолуша дуьххьарлера хилла долу къамелах. معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? ولكن الذين ظلموا يجادلونكم بالباطل. Делахь а, и зуламхойша, уьш шуьцани къийсалуш бу уьш بالباطل, харцонцани. ТӀаккха дуьххьарлера къамел стен тӀе хьуш ду цо иза? ولكن الذين ظلموا يجادلونكم بالباطل. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر، وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطره، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، لئلا يكون للناس عليكم حجة. قوله تعالى: منهم، يعني من الناس، وقيل هذا استثناء منقطع عن الكلام الأول. معناه: ولكن الذين ظلموا، хӀара إلا الذين ظلموا бохуш дерг дуй, لكن аьлла маьӀанцани даьккхина цо кхузахь. И цу меттехь и дуьххьара, тӀаккха, لئلا يكون للناس عليكم حجة эли, оцунах дӀахаьдда отдельно долуш санна хьада маьӀнагахь даьккхина боху цхьаболчара. ТӀаккха и муха маьӀнагахь хуьлу: ولكن الذين ظلموا, делахь зуламхоша, يجادلونكم بالباطل, цара харцонцани шуна, шун дуьхьал шуьца къуьйсу уьш. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: ما لهم به من علم إلا اتباع الظن. АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: ما لهم به من علم, Ӏилма дац царна, уьш шайн моттар, шайн моьттуш долу хӀуманна тӀаьхьабазар бен аьлла. يعني لكن يتبعون الظن، فهم، тӀаккха, لكن يتبعون الظن аьлла маьӀна даьккхина. То есть ما لهم به من علم, царна цхьа а Ӏилма дац, шаьш дуьйцучунна тӀехь, хьоьца, масалан, хьуна хьуджат далу Ӏилма дац цаьргахь, إلا اتباع الظن аьлча, и муха маьӀнагахь ду боху цо кхузахь. Делахь а, уьш шайна моьттуш долу хӀуманна тӀаьхьа беш бу уьш аьлла. يعني хӀокху аятана тафсир иштта ду, тӀаккха хӀокхунна тӀетевжина, тӀаккха вукху аятана цунах тера маьӀна динарш бу цхьаберш. فهو كقول الرجل: ما لك عندي حق إلا أن تظلم. Масалан, цхьамма аьлча муха хир дара, хӀоцунаха. كقول الرجل: ما لك عندي حق, хьан соьгара хьуна хьакъ долуш, ас хьуна дӀадала дезаш, масалан, ахь соьгара хьаэца хьакъ долуш хӀумма дац. ТӀаккха إلا أن تظلم, ахь нагахь санна зуламанца соьгара хьайна хетарг хьа ца даккхахь. قال أبو روق, Абу Равкъас аьлла: لئلا يكون للناس аьлча, يعني اليهود. لئلا يكون للناس, нахана ца хилийтархьама аьлча, иза кхузахь лууш берш жуьгтий бу боху. عليكم حجة، وذلك أنهم عرفوا أن الكعبة قبلة إبراهيم. Иза хӀунда дара хьуна аьлча, царна хууш ма дара боху КаӀба, жуьгташна хууш дара КаӀба, иза ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, къибла хилли. ووجدوا في التوراة أن محمدا صلى الله عليه وسلم سيحول إليها، فحوله الله تعالى لئلا يكون لهم حجة. ТӀаккха иштта, فوجدوا في التوراة, царна шайн Таврат чохь карийра, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀаверзор волуш хиларра, إليها، إلى الكعبة, яъни оцу КаӀбанга верзор волуш хилар. فحوله الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза дӀаверзийра КаӀбатанга, Байтул-Макъдисера КаӀбатанга дӀаверзийра иза, لئلا يكون لهم حجة, царна хьуджат ца хилийтархьама цунна дуьхьал тоха, فيقولون, цара эр долуша: إن النبي الذي نجده في كتابنا سيحول إليها ولم تحول أنت». Масалан, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Байтул-Макъдисе вирзина, кхидӀа а иштта Ӏибадат деш хиллехьара, цара эр ма дара: «Тхуна тхан китаб чохь, тхан Таврат чохь вийцина хилла волу пайхамар, иза КаӀбанга верзо везаш ву, ولم تحول أنت, амма хьо цуьнга дӀаверзина ма вац», аьлла. Хьо цуьнга тӀеверзина ма вац аьлла. فلما حول إليها ذهبت حجتهم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбанга дӀаверзича, церан хьуджат дӀаделира. إلا الذين ظلموا аьлча, яъни, إلا أن يظلموا فيكتموا ما عرفوا من الحق. ТӀаккха иштта маьӀна даьккхина кхузахь гой шуна. ТӀаккха إلا أن يظلموا, цара зулам дар бен ма, цара зулам дахь бен ма, فيكتموا, цара къела хьур долуш, ما عرفوا من الحق, шайна девзина долу бакъдерг. وقال أبو عبيدة, боху, قوله إلا الذين ظلموا бохуш долу дош дуй, иза ليس باستثناء, истисна маьӀнагахь дац хьуна боху цо хӀара, исключение маьӀнагахь дац хьуна иза. ولكن إلا, делахь إلا бохуш долу и дош, في موضع واو العطف, Ӏатф дечу хенахь юкъадуьсуш долу вав дуй, цунна меттана ду хьуна иза боху, яъни, والذين ظلموا аьлла. Догахь дерг муха дара? لئلا يكون للناس عليكم حجة, нахана шуна дуьхьал тоха хьуджат ца хилийта, والذين ظلموا, иштта зулам динчарна а ца хилийта и хьуджат аьлла санна маьӀна даьккхина. والذين ظلموا أيضا لا يكون لهم حجة. Иштта и зуламхошна, царна а хир дац хьуна шуна дуьхьал тоха хьуджат. كما قال الشاعر, шаӀирс ма-аллара: وكل أخ مفارقه أخوه لعمر أبيك إلا الفرقدان аьлла. وكل أخ مفارقه أخوه, хӀора ваша, цуьнан ваша цуьнах дӀакъаьстар волуш ву, لعمر أبيك, хьан да вехийла аьлла санна маьӀна ду хӀара цхьа. Дуй бууш санна делахь, иштта Ӏарбошна лелаш, юкъахь лелаш хилла-кх иза. Къуръан чохь а хӀетта لعمرك аьлла дарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀ. Къуръан чохь дара цхьана деанаш, لعمرك аьлла. Кхузахь لعمر أبيك аьлча, хьан да вехийла, إلا الفرقدان. ТӀаккха хӀара إلا الفرقدان معناه والفرقدان أيضا يتفرقان. И фаркъадан бохуш дерг иза шиъ седа бу и шиъ. Адо хӀолар церах, цхьаьна хуьлуш болу ши седа бу-кх и шиъ. Бетта, гамма олуш болу ши седа буй, и шиъ бу цигахь лууш берг. И ши седа, тӀаккха метта и ши седа бу лууш берг, والفرقدان, и ши седа, أيضا يتفرقان, и шиъ ма бу дӀасабекъалур болуш бу. И шиъ седа, и шиъ дӀасабекъалур болуш ма-хиллара, и ши седа бу иштта дӀасабекъалур болуш аьлла. Хьо метта إلا бохуш дерг ва аьлла маьӀнагахь даьккхина шаӀиро. فمعنى الآية فتوجهوا إلى الكعبة. ХӀокху аятан маьӀна хӀун ду боху цо доцца дийцича? КаӀбате дӀадерзалаш аьлла. МаьӀна КаӀбате дерзалаш аьлла ду. لئلا يكون للناس, яъни жуьгташна ца хилийтархьама, عليكم حجة, шуна дуьхьал хьуджат, فيقولون, цара эр долуш, لم تركتم الكعبة، لم تركتم الكعبة وهي قبلة إبراهيم وأنتم على دينه. Аша КаӀбат Ӏад хӀунда дитина? Иза ИбрахӀиман къиблат ма яра иза. وأنتم على دينه, шу цуьнан дин тӀехь ма ду. ولا الذين ظلموا وهم مشركون. Иштта, ولا الذين ظلموا аьлча, иштта зуламхойш буй, царна а хьуджат ца хилийта. وهم مشركون, уьш а мушрик нах бу, хӀара и до оцунна маьӀна хьадохуш ду шуна. وقال أبو عبيدة аьлларг дарий хьадохуш. قوله إلا الذين ظلموا ليس باستثناء элира цо, истисна яц цигахь, делахь цуьнан маьӀна вав ду аьлла. ХӀинца цуьнан тафсир ду и кхидӀа хьадохуш. ТӀаккха кху меттахь цо, хӀо цунаха Абу Ӏубайди, цуьнан тафсирангара кхидӀа хьадохуш ду цо баха. ТӀаккха معناه, فمعنى الآية, хӀокху аятан маьӀна: فتوجهوا إلى الكعبة لئلا يكون للناس، يعني اليهود، عليكم حجة فيقولون لم تركتم الكعبة وهي قبلة إبراهيم وأنتم على دينه ولا الذين ظلموا, иштта зуламхой буй, царна хьуджат хир ца хилийта, وهم مشركو مكة, уьш Маккахь хилла болу мушрик нах бара, فيقول, цара эр долуша, لم ترك محمد قبلة جده وتحول عنها إلى قبلة اليهود؟ Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн дайшин къиблате дӀа хӀунда вирзина иза? И дӀа а вирзина, оцу жуьгтишин къибле хӀунда вирзина иза аьлла. فلا تخشوهم, боху Аллах Ӏазза ва Джалла, шу церах ма кхералашне. في انصرافكم إلى الكعبة, шу КаӀбате дерзаргахьа, шу церах ма кхералашне, وفي تظاهرهم عليكم بالمجادلة. ТӀаккха цара и вовшах гӀо дар дуй шун дуьхьал? Шун дуьхьал бовлархьама цара и вовшах гӀо дар тӀехьа, بالمجادلة, къийсабалар царний, فإني وليكم أظهركم عليهم بالحجة والنصرة. Баккъала ша ву шун шу вели, боху Аллах Ӏазза ва Джалла, ас шуна толам лур бу шун царна тӀехьа, بالحجة والنصرة, шуна чӀогӀа хьуджат далар царний, далил далар царний, иштта толам баларца. ТӀаккха цара вовшах гӀо дар кхузахь хӀун хуьлу бусулба нахана дуьхьал? Иза, масалан, мушрик наха шай агӀо цара дийцинарг дуьйцуш хуьлу, амма меттахь болу жуьгташа шай агӀора шаьш дуьйцуш дерг дийцина хуьлу. Делахь Аллах Ӏазза ва Джалла цара и цхьа къамелаш дийр дара аьлла, цара харц дерг дуьйцур дара аьлла, церах ма кхералашне шу боху, ша ву шуна баккъала шуна гӀо деш верг. Тахана бусулба наха хьалаца бийш некъ бу иза. واخشوني, тӀаккха цул тӀаьхьа Аллах Ӏазза ва Джалла боху: فلا تخشوهم واخشوني. Соьх кхералашне боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ولأتم نعمتي. عطف على قوله, хӀара Ӏатф ду хьуна Аллахьан дошан тӀе, لئلا يكون للناس عليكم حجة аьлларг дарий, нахана шун дуьхьал тоха хьуджат ца хилийтархьама, ولأتم نعمتي аьлла, хӀара ولأتم نعمتي боху, хӀокхунна хьадогӀуш Ӏатф ду боху. Иштта ас шуна сайн ниӀмат кхочушдархьама. ولكي أتم نعمتي عليكم بهدايتي إياكم إلى قبلة إبراهيم. Аса шуна сайн ниӀмат кхочушдархьама, ас шу ИбрахӀимин къиблатан тӀе нисдарца, فتتم لكم الملة الحنيفية, тӀаккха шуна миллатул хьанифия, ИбрахӀим динна, цунна некъ а иза шуна кхочуш хир болуш. وقال علي بن أبي طالب аьлла, رضي الله عنه: تمام النعمة الموت على الإسلام. НиӀмат кхочуш хилара, иза ислам дин тӀехь валар ду хьуна аьлла-кх цо, субхьаналлахӀ. قال سعيد بن جبير аьлла: لا تتم نعمة على مسلم إلا أن يدخله الله الجنة. Бусулба стаганна ниӀмат кхочуш хир ма дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза ялсамани чу вахийтича бен. ولعلكم تهتدون, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, لكي تهتدوا من الضلالة, шу нийсонна тӀе нисдалийтархьама, оцу тилар чуьра ара а девлла, ولعلكم, ولعل وعسى من الله واجب. لعل, عسى бохуш долу ши дош дуй Къуръан чохь нагахь санна АллахӀигара иза догӀий? Иза بمعنى واجب хуьлуш ду иза. من الله واجب хуьлуш ду иза. لعلكم تهتدون аьлча, хӀоцунаха шу нийса некъ тӀе нисдаларне нислур ма ду боху. АллахӀигара ваджиб ду шуна, шу нийса некъ тӀе нисдалар. Нагахь санна шу оцу керста нахах кхера а ца кхоьруш, АллахӀах кхерахьа, тӀаккха шу нийсонна тӀе нисде ду шуна ша АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла. Иза ваджиб ду-кх АллахӀигара, субхьаналлахӀ. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. قوله تعالى, АллахӀан дош: كما أرسلنا فيكم، هذه الكاف للتشبيه وتحتاج إلى شيء ترجع إليه. كما أرسلنا فيكم, оха шуна юкъахь ваийтина ма-хиллара, аьлча, хӀокхахь долуш долу хӀара каф للتشبيه ду, тардаран, цхьаннах тардеш, цхьа хӀума тардечу хенахь далош долу каф ду боху цо, كاف التشبيه. Иштта иза и каф хьаштонехь ду хьуна إلى شيء ترجع إليه, ша шега доьрзур долуш долу хӀуманна. ХӀара каф, хӀинца цу меттехь хьадеача, كما أرسلنا аьлча, шуна ас ваийтина ма-хиллара аьлча, цул хьалхара и каф тӀедуьгуш кхин цхьа жумлат хила еза цигахь, боху цо. فقال بعضهم, церах цхьаболчара аьлла: ترجع إلى ما قبلها. ТӀаккха цул хьалха долуш долу аятанга доьрзуш ду иза боху. معناه, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу: ولأتم نعمتي عليكم كما أرسلنا فيكم رسولا. ХӀокхул хьалхара аят дарий, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлларг: АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ас шуна сайн ниӀмат кхочуштархьама, كما أرسلنا فيكم رسولا, оха шуна тхайгара пайхамар ваийтина ма-хиллара, тхайн элча ваийтина ма-хиллара. То есть и кафу ташбихӀ оцу аятана тӀедоьжуш ду боху цо, кхул хьалхара долуш долу аятана. قال محمد بن جرير, боху Мухьаммад ибн Джарир ТӀабарис, رحمه الله: دعا إبراهيم عليه السلام بدعوتين. ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, шиъ доӀа динера. إحداهما, церашах цхьаъ дара, قال, цо элира: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Аят дӀадахара-кх вайна. Иза дуьххьарлерг дара, ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, доӀа динчу хенахь, ахь тхо, я АллахӀ, со, ИсмаӀил шаьш шимма и КаӀбат дечу хенахь, тхойшиъ а, مسلمين لك, хьайна муьтӀахь ве ахь тхойшиъ, хьайна муьтӀахь хиллачарах ве ахь, иштта тхойшин, тхан тӀаьхьенах أمة مسلمة, бусулба долуш уммат де ахь аьлла. Хьайна муьтӀахь хир долуш долу уммат де ахь. Иза дуьххьарлера доӀа дара. والثانية, шолгӀа долу доӀа, قوله, иза цуьнан дош дара: ربنا وابعث فيهم رسولا алар. ХӀай тхан Дела, ахьа оцу уммат юккъехьа, царна юкъара пайхамар ваийтахь, элча ваийтахь алар. فبعث الله الرسول وهو محمد صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла элча вахийтара, иза Мухьаммад вара, صلى الله عليه وسلم, ووعد إجابة الدعوة الثانية, иштта АллахӀа чӀагӀо йира, ша цуьнан шолгӀа долу доӀан жоп лур ду аьлла, بأن يجعل من ذريته أمة مسلمة. Цуьнан тӀаьхьенах ша АллахӀан муьтӀахь болуш болу, бусулба болуш болу уммат дийр ду аьлла. يعني كما أجبت دعوته بأن أهديكم لدينه وأجعلكم مسلمين وأتم نعمتي عليكم ببيان شرائع الملة الحنيفية. Догар оцунна хӀинца كما أرسلنا فيكم رسولا бохуш дерг аьлча, ша шуна пайхамар ма ваийтара, шуна элча ма ваийтара, ас шуна жоп ма даллара, ас жоп ма даллара دعوته, ИбрахӀими доӀан, بأن أهديكم لدينه, тӀаккха ас шу нисдийр ду аьлла, цуьнан дин тӀехь нисдийр ду аьлла, ИбрахӀими дин тӀехь нисдийр ду аьлла, وأجعلكم مسلمين, иштта шу бусулба дийр ду аьлла, وأتم نعمتي عليكم, иштта ас сайн ниӀмат шуна кхочушдийр ду аьлла, ببيان شرائع الملة الحنيفية, ас шуна билгалдарца الملة الحنيفية, хьанифия долуш долу динехь долуш долу шараиӀаш шуна билгалдарца. وقال مجاهد وعطاء والكلبي. ТӀаккха МуджахӀидс, ӀатӀаъас, Калбис аьлла: هي متعلقة بما بعدها وهو قوله فاذكروني أذكركم. ХӀара аят, كما أرسلنا бохуш долу аят, иза хоттаделла ду хьуна боху цунна тӀаьхьа догӀуш долу аятца, иза АллахӀан дош дара: فاذكروني أذكركم. Аша со хьехавелаш, тӀаккха ас шу а хьехор ду шуна алар. معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Аса шуна юккъера элча ваийтина ма-хиллара, فاذكروني, аша со хьехавелаш. وهذه الآية, хӀара аят, خطاب لأهل مكة والعرب. Маккахь болуш болу нахана, Ӏарбошна, царна йина хитӀаб ю хӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла. يعني كما أرسلنا فيكم يا معشر العرب аьлла. ТӀаккха оха ваийтина ма-хиллара шуна юккъехь, хӀай معشر العرب. رسولا منكم, шух волуш волу элча, يعني محمدا صلى الله عليه وسلم, يتلو عليكم آياتنا, يعني القرآن, يتلو عليكم, цо шуна доьшуш долуш, آياتنا, يعني Къуръан доьшуш волуш иза шуна. ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة, цо шу цӀандийр долуш, цо шуна тӀаккха китаб Ӏамор долуш, хьикмат Ӏамор долуш. Китаб Къуръан ду, хьикмат хӀун ду? قيل الحكمة السنة. Хьикмат иза суннат ду аьлла цхьаболчара, кхул хьалха цуьнан тафсир дӀадахара вайна. وقيل, цхьаболчара аьлла, مواعظ القرآن, Къуръан чохь долуш долу мавӀизаш ду, хьехамаш уьш бу аьлла. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Иштта цо шуна Ӏамор долуша шуна хууш хилла доцург. من الأحكام وشرائع الإسلام. Ислам динахь долуш долу ахькам, шариӀаташ, законаш. فاذكروني أذكركم. قال ابن عباس, боху: اذكروني بطاعتي أذكركم بمغفرتي. Суна муьтӀахь хиларца, со хьехавелаш, ас шу хьехор ду шуна шун гечдарца. وقال سعيد بن جبير, боху: اذكروني في النعمة والرخاء أذكركم في الشدة والبلاء. Шу паргӀатонехь долчу хенахь, ниӀматехь долчу хенахь со хьехавелаш, шу тӀаккха халонехь а, балангахь а аса шу тӀаккха хӀоцунах хьехор ду шуна, шу дагадогӀур ду шуна суна аьлла. بيانه, цуьнан и билгалдар хӀун ду? فلولا أنه كان من المسبحين. То есть, хӀинца хӀокху меттехь, аса аят дуй, فاذكروني أذكركم бохуш дерг. Аша со хьехавелаш, ас шу хьехор ду шуна алар. Я суна шу дагадогӀур ду шуна алар. Цуьнан баян, и билгал мича тӀехь долуш ду вайн? Аллахьи Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь билгал долу иза вайн. Имам БагӀавис бахара: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Юнус, Ӏалайхиссалам, иза ша оцу хьуте кийра вахале, оцу хьутано и дӀакхалле, нагахь санна иза, хӀокху нийсо дерг хӀун ду, иза цул хьалха Аллах хьехош иза хилла вацахьара, Аллахьан Ӏибадат деш иза хилла вацахьара, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Къематде даллалц оцу хьуте кийрахь лаьтта Ӏийр ма вара иза аьлла-кх Аллах Ӏазза ва Джалла. Къематде даллалц цунна кийрахь хир вара иза аьлла. Делахь а иза цул хьалха Аллах хьехош, Аллахьан Ӏибадат деш хилар бахьана долуш, Аллах хьалхара ваьккхина иза оцу баланах. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا عمر بن حفص، أخبرنا أبي، أخبرنا الأعمش، قال: سمعت أبا صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрас дуьйцуш долу хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: يقول الله تعالى, Аллах Ӏазза ва Джалла олу аьлла. Хьадисул къудсийя: أنا عند ظن عبدي بي. Со сан лай соьца йолу ойлане хьаьжжина ву цуьнца аьлла. وأنا معه إذا ذكرني. Со цуьнца хуьлуш ву, цо со хьехочу хенахь. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Цо со шен дагахь хьехавахь, ас иза сайгахь хьехаво-кх боху Аллах Ӏазза ва Джалла. وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Цо нагахь санна цхьана тобанна юккъехь со хьехавахь, аса оцу тобанал гӀолехь йолуш йолу тобанна юкъахь хьехор ву иза аьлла. Ӏеламнаха ма-аллара, малайкаш юкъахь. وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. Нагахь санна хӀара цхьа ша, пядь олу цунах оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь ша олу цунах, хӀара ладонь, хьайиллина ладонь йолчу оццул са, нагахь санна и суна герга вагӀахь, تقربت إليه ذراعا, хӀара локоть санна йолуш йолу расстояние герга гӀур ву ша цунна боху Аллах Ӏазза ва Джалла. وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا. Нагахь санна и зираӀан барамехь и суна юха герга вагӀахь, хӀара и ша долу куьг долчу агӀора, тӀаккха оццул герга гӀур ву ша цунна боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. Волавелла суна цхьаъ тӀевагӀахь, со цунна дуьхьал сихвелла дуьхьал гӀур ву ша цунна боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ХӀарвала иза, хӀоцунах, масалан, хӀарвала аьлла фиӀл ялича, أسرع في مشيه аьлла маьӀна долу, сихболар ду-кх иза. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي وحدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله ابن أبي توبة الكشميهاني قال حدثنا أبو العباس أحمد بن محمد بن سراج الطحان أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش بن سليمان أخبرنا أبو عبد الملك الدمشقي أخبرنا سليمان بن عبد الرحمن أخبرنا منذر بن زياد عن صخر بن جويرية عن الحسن عن أنس قال: إني سمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم عدد أنامل هذه العشر. ТӀаккха Анас ибн Маликс дуьйцу шена хӀара хьадис хезира боху цо, عدد أنامل. Анамил иза пӀелг боьхьигаш ю-кх уьш. Оцу сан пӀелг, хӀара сан 10 пӀелг боьхьигаш мел бу, оццала хӀара хьадис хеза шена аьлла. Иттуза хеза боху ду-кх иза, والله أعلم. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يقول: يا ابن آدم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла олу боху: хӀай Адам воӀ, إن ذكرتني في نفسك ذكرتك في نفسي. Нагахь санна ахь со хьайн дагахь хьахавахь, ас хьо сайгахь хьахор ву хьуна. وإن ذكرتني في ملأ ذكرتك في ملأ خير منهم. Нагахь санна ахь со цхьана тобанна юкъахь со хьахавахь, ас хьо цул а гӀолехь йолчу тобанна юкъахь хьахор ву хьуна. وإن دنوت مني شبرا دنوت منك ذراعا. Нагахь санна и цхьа ша хиллалца, оцу юккъа, оцу барамехь хьо суна герга вагӀахь, ас хьо хӀара зираӀ йолчу барамехь со хьуна герга вогӀур ву хьуна. وإن دنوت مني ذراعا دنوت منك باعا. Нагахь санна хьо суна и зираӀ барамехь герга вагӀахь, со хьуна герга вогӀур ву хьуна хӀара долу куьг долчу агӀор. ТӀаккха: وإن مشيت إلي هرولة، وإن مشيت, нагахь, وإن مشيت إلي, хьо нагахь санна волавелла суна тӀе вагӀахь, هرولت إليك. نعم، هرولت إليك, со сихвелла хьуна дуьхьал вогӀур ву хьуна. وإن هرولت إلي, нагахь санна хьо сихвелла суна тӀе вагӀахь, سعيت إليك, со гӀеххьа водуш, سعي иза лёгкий бег ю-кх иза, водуш хьуна дуьхьал вогӀур ву хьуна. وإن سألتني أعطيتك, нагахь санна ахь соьга цхьаъ дехахь, ас хьуна ахь дехчунна ахь деххарг лур ду хьуна. وإن لم تسألني غضبت عليك, нагахь санна ахь соьга ца доьгӀий, со хьуна оьгӀазвур ву хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجوي، أخبرنا يحيى بن عبد الله، أخبرنا الأوزاعي، أخبرنا إسماعيل بن عبد الله، عن أبي الدرداء، عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل. ХӀара хьадис, да, Абу ХӀурайрагара хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, элира аьлла, يقول الله عز وجل, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أنا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه. Со сайн лайна гергахь ву, цо со хьеха мел во, وتحركت بي شفتاه, со хьехавеш цуьнан балдаш меттах мел долу. أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني في صحيح سنن أبي ماجه. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا عبد الرحمن بن أبي شريح، أخبرنا أبو القاسم البغوي، أخبرنا علي بن الجعد، أخبرنا إسماعيل بن عياش، أخبرنا عمرو بن قيس السكوني، عن عبد الله بن بسر قال: جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. ТӀаккха хӀара хьадис Ӏабдуллах ибн Бусригара ду хӀара. Делан Элчанна тӀевеанера боху цхьа акха Ӏарбо, صلى الله عليه وسلم، فقال, цо элира: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ аьлла. ХӀай Делан Элча, муьлха Ӏамал ю уггар гӀолехь ерг аьлла. قال, цо элира: أن تفارق الدنيا ولسانك رطب من ذكر الله تعالى. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхи салам, ахьа хьо, цо хаьттина цуьнга, уггар дикох йолу Ӏамал муьлхарг ю аьлла. ТӀаккха цо цунна жоп делла: хьо хӀокху дуьненах дӀакъастара, хьо хӀокху дуьненах дӀакъастара, хьо АллахӀ хьехавеш хьан мотт тӀеда а болуш. Яъни АллахӀ хьехавеш волуш хьо дӀакхалхар ду-кх иза. Уггар дикох йолу Ӏамал и ю хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам. أخرجه الترمذي وابن ماجه، тӀаккха, وصححه الألباني رحمه الله. قوله تعالى, АллахӀан дош: واشكروا لي ولا تكفرون. واشكروا لي ولا تكفرون. يعني واشكروا لي بالطاعة. Аша суна шукар делаш, بالطاعة, муьтӀахь хиларца, ولا تكفروني بالمعصية. Ӏесаллица керстал ма делаш соьца. فإن من أطاع الله فقد شكره. АллахӀан муьтӀахь хилларг иза АллахӀан шукар динарг ву иза, ومن عصاه فقد كفره. ТӀаккха АллахӀан Ӏеса хилларг иза куфралла динарг ву иза. Куфралла динарг кхузахь лууш дерг, ша куфр бохуш дерг, иза вайна ма-хаъара, цуьнан маьӀна хӀун ду? Куфр динчуьра ара воккхуш ву, динчуьра ара ца воккхуш верг ду, делахь а ша кафара бохуш долу дош лелочу хенахь, ахьа ниӀма, хьайна АллахӀа делла долу ниӀмат дуй, цуьнан шукар ца дар, цунах а куфр олуш ду. Масалан, хӀун олу цунах? Латта лелош болу нахаха куффар олу, Ӏарбо маттахь олуш дош ду-кх, церан хӀунда олуш ду аьлла хьахош дуй. Цара и буьртигаш буй, шаьш дӀабуьйш болу, иза латта буха дӀахьулбо дера, къела боккхун дера цара. ТӀаккха тахана шайна ниӀмат, шайна АллахӀа делла долу ниӀмат, цунах шукар деш воцуш волу стага, и шайна делла долу ниӀмат хьулдинчунах санна тарвелла иза. Цундела, хьахийна ду кхузахь ира. Валлаху аӀлам. Кхузахь тахана кхачам бийр бу вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.